Papa, lekel misie la? Atann. Bon, bon, bon. Ay. Regard de lot kote. Regard de lot kote. Regard de lot kote. C'est là, c'est là. On a fini. Ouais, bravo. Fer. E mwa mem, mo'nn fer tou le trwa doz. Mo ti kontan mo garson osi fer, parski la, li inpe pli an sekirite ki parmi enn ta personn. Se sa. Sete prinsipal preokipasion kan li al lekol avan? Wi, wi, enn gran sousi. Parski pa pe kone ki ena, ki pena. Parski toulezour pe tande, hein, me ena, ena. Anfin, mem dan so klas, ti deza ena. Kouma ou finn prepar li alamezon deza pou koz vaksin avek li, hein? Kouma sa finn... Li ti deza kone kouma sa pe pase. Anfin, li kone Covid pe fer, kouma dir, fer ravaz. Ravaz, se sa. To pa ti ena bann apreansion par rapor a sa? Ou'nn deza fer vaksin? Wi, mo deza, anfin, zot tou finn fini fer kouma, sof li ki pa ti anvi. Li, fer li kone, lavey mem, finn fer li kone, ki koumkwa ena enn vaksin pou fer kont korona. Dayer, mwa, dayer, letan mo'nn fini fer bann vaksin, mo'nn explik li ki bann problem ki ena deryer sa, bizin fer. Se pou sa, la, li gagn kouraz, li vini. Proteze dan lanvironnman, mem dan so klas, dan lizie, so bann kamarad, ki bann mikrob ki ena, ki bann kontaminasion ki ena, proteze. Mo montre li alatele isi, ki bann problem, ki bann dese ki ena, sa. Explik li enn tipe. E se pou sa, kan li gagn kouraz, li, isi lematin, leve to, li prepar li, la, mo'nn aport li la, fer so premie doz. Li pa'nn per ou? Non, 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 kouma ou trouve la, li ok la, non? Depi letan li fer vaksin, li riye touzour. Li ok. E ou pa ti ena bann dout oubien apreansion par rapor bann efe segonder? Anfin, mo gagn bann dout. Kouma ou tann parl isi, bann kote negatif sa la, me si mo pran li koumsa, kouma mwa, mo finn fer mo booster dose, e mo bizin proteze osi. Parski pou ena, so lanvironnman, pou bon pou lavenir. Se pou sa mo bizin aport li. E si mo pran kalkil negatif, epi li pa pou bon li. Bon, si arive li malad, si ena problem, kouma mo pe tande, kan ou fer enn vaksin la, proteze, ou inpe pli mwins, si arive li gagn sa Covid la, si, me li pou pa afekte li plis. Se pou sa mo dir. Ki mo garson inn amenn le consent form. Me antan ki paran, swaye responsab, nou'nn lir consent form la konpletman. Epi mo'nn trouve ki li pena okenn, koumsi, pena rezistans a fer pou fer le vaksin, parski se enn zafer bien ki pe fer pou lasosiete. Alor, mo'nn et prezan avek mo garson zordi pou fer le vaksin. E mo espere sa pou protez li, parey kouma nou tou kone, le vaksin se enn plis pou kont le coronavirus. Se akoz de sa mo prezan avek li zordi isi. Me sinon, isi, inn bien pase. E lakey, sete ok. E bann inn bien advise nou antan ki paran, ki bann lefe kapav ena, ou mem si ena bann ti reaksion ki bizin fer e tou. E dan latmosfer vreman kalm e trankil. Se sa, par rapor a bann efe, ou pa ti ena bann dout oubien bann inkonpreansion, kouma dir? Non, pa ditou, parski, anfin, nou, korona, se pa la premie fwa. E bann gran inn fini pas dedan. Alor, se nou devwar antan ki paran responsab, nou konsiantiz bann pli zenn ki nou, ki so bann lefe e ki an rapor avek le vaksin, kouma nou et proteze. Sa kont la COVID-19 pou protez zot kont COVID e ke mwa osi mo'nn vaksine e ke osi zot bizin vaksine pou protez zot kont COVID-19. E ke li inportan ki zot vaksine, sa pou zot lasante mem, e li benefik osi pou zot. Si zame demin osi demann zot enn kart COVID-19, zot deza ena zot kart vaksin, e zot full, anfin, zot deziem doz la. Parski mwa mem mo full vaccinated, e mo le ki mo zanfan osi fer le vaksin COVID pou li proteze parey kouma mwa mem. Zot ti pe per inpe, zot... Zot ti pe per inpe, zot ti pe demande kouma ete, me mwa, mo trouve ki mwa mem mo'nn fer vaksin, mwa mem mo kart vaksin, e lerla, gras a sa, bann zanfan inn rasire zot osi. Zot pa, kouma, ti ena bann dout kont, par rapor a bann efe segonder ou kwa ke se swa? Non, non, parski normalman, si ti ena bann dout, mo pa ti pou amenn bann zanfan la, me mo kone ki nou, avek tou lezinformasion ke le Minister de Ledikasion inn inform bann paran, e le Minister de Lasante osi, donk mo ena full konfians. Se akoz de sa ki mo'nn dakor fer bann zanfan la vaksine. Mersi boukou.